Ikaya riria arimi mathamaki thuthaiti-ini ya Meru mugereire na kayo kanene rirongoreirio kuri thirikari ya kaunti iyo makiuga imatunyukitie nyama kanua-ini thutha wa gutua tabarira ya urimi wa thamaki iria makoretwo makithuthira kwa ivinda ria miaka ena gukorwo ya kaunti o riri marerigagirira kigina gia ciringi bilioni 1 kuma kuri kiungano gia kimabũrũri kia IFAD. Factory yetu ya samaki ya Kanyakine imechukuliwa na County Investment and Development Corporation, na hii inasemekana ni kwa instructions ama amri ya governor. Arimia ya mugite ni undu wa kumakania kuona ati wira munene makoretwo makiruta wanginya gucokaniriria arimi worira oguo kuona thirikari ya county twete itwa riri onete kumenyithia arimi undu uria utumite mekuya ati kuri na mubango wa kumakungia wara na thutha-ini ucio kio kiao kiurire thi na matigo mekonotete. Tumepata IFAD imejitokeza kutusaidia ili kuendelesha ukulima wa samaki kupitia cooperative ya Kanyakine. Lakini sasa wakati pesa imepatikana, watu wameanza kuingilia. Nashangaa kwa nini wameingilia miradi yetu ambayo tumeendelea nayo sana na mbeleni agwa wanasaidia sisi. Makiria yogu arimia ya mugite makoretwo magiteithania oene na gutire bindi mari magairo kigina kia thirikari ya county niguo gukiria arimi undu uria umekirite guoya ati maya gutema wira ugwata kire kinini monaga urimi-ini uyu ona thutha wa kibarua kiritu gia gwaka matego ma kureithiria thamaki. Wakulima ya samaki tukijaribu kuomba tangu 2016 hakuna kitu tumepata kwa county government, lakini matumaini ya mkulima ilikuwa hiyo murandi ya IFAD, sababu tulikuwa tunaifuatia kwa ukaribu sana. Sisi tuko hapa kama viongozi wa county ama wa Kenya yote national kusaidia wakulima ama yule mtu ako chini sana ili ainuke. Sasa tusiposaidia wakulima wa samaki tunasaidia nani? Riu kiria arimia ya marenda ni thirikari ya kaunti ya Meru gutigana na thuthaiti ya thamaki ya Kanyakine ni amu kigina kiria marerigirira gia ciringi bilioni 1 gikuguna arimia aria maturite magiginyanire mutaratara uyu niguo mateithike. Ngeribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.